Isiginnaartutit unnuk manna oqaluttuamik immikkuullarissumik attortinnartumillu, tassa neriuuteqalersitsisumillu sammisaqassaagut. Tassa Alessandra Pipaluk Hammeken pulaartoraarput. Taanna siorna perululluni napparsimalerpoq paasillugulu tartulersittariaqarluni. Pisup kingorna Pipaluup ikinngutaasa ilaat Facebookimi allappoq tamannalu neriunnermik tunisivoq. Tassami arlallit tartuminnik tunniusserusullutik neqeroorlutik allapput. Taakkulu ilagaat Aali Liimaka Lauri, maani isersimaqatigisarput. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Siullermilli tassa Alexandra Pipaluup napparsimalerneranut tunngasumik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Alexandra Pipaluk Hammeken 2024-mi aggustimi tartululerpoq. Pipaluup napparsimaleqqaarnerani ersiutit maluginiagai tassaapput qitikkut anniarneq, kinguninngualu nuffaserluni, isimigut tungujorneqalerluni, sinikkaangamilu akunnikkaarlugit iteqattaartalerluni. Majuartarfitsivut majuartilluni anersaartorniarnera ilungersunartarluni. Taamani Danmarkimut Rigshospitalimut peruluttunut timmisartumut angallanneqarasuarpoq. Paasinarsimmat tartululersimasoq Pipaluup kammalaataata tartumik tunniussisinnaasumik ujarliuppaa. Aili Liimakka Laurip inoqatinut attaveqaatikkut paasivaa Pipaluk tartumigut napparsimalersimasoq. Taamatullu tartuminik tunniussisinnaalluni ilisimatillugu. Maanna qaammatit pingasut qaangiussimalerput suliaritinneraniit. Qanoq ippa takoqqillugu Pipaluk? Suli attortinneqaaq. Det er så mange følelser, der kommer frem. Tassa misigissutsit amerlasuut. Qujanaqaarlu qaangiutereersut maangalu pillunga. Qujamasunnaqaaq. Tassa qaammatit qaangiuteriikkatapput suliaritinnissinninngaanniit. Taamanikkut tartulersittariaqarlutit paasigakku misigissutsit suut pigivigit? Tassa aallaqqaammut upperusunngikkaluarpara, ilami eqqumiigaarama ingasangaarama, jeg vidste heller ikke, den her verden fandtes. Nalullunga taamaattoqarsinnaasoq. Ila tartuluttoqarsinnaasoq aamma qanoq isumaqarnersoq, tartutaartariaqalerluni. Unami soorlu kammalaatit ujaasariaqarluni Facebookikkut soorlu imaappoq tassa tartumik pisaarniaraanni tassa matseqqaartariaqarpoq, tassa assigiittariaqarpoq. Qanoq tassani neriuuteqarsimavit? Tassa aallaqqaammut akunnattoorpunga tassami, jeg synes, det var for meget at bede om, soorlu ajoralugu, nalullugu, akuerissanerlugu taamatut ikkusserusuttoq. Taava eqqarsaatigereernikuullunga imaallunga, okay, det er jo måske min eneste måde at komme videre på, tassami komme tilbage på, uteqqinnissannut, Kalaallit Nunaannut, inuuninnut. Taava tassa akuerivara. Naallunga qiarujoorpunga ikkummagu. Aamma ingasappoq inuit delerratilermagu. Jeg vidste ikke, der ville være så stor reaktion på det. Aamma tassuunaatigut attorterujussuarpunga. Tassa qisuariaatit ilimaginngikkaluarpat taama annertutigisasut. Ja. Tartuluttunngoravimmi ulluinnannut inuuninnullu qanoq sunniuteqarpa? Tassa inuunera allanngorujorujussuanngorpoq, Kalaallit Nunaannut uteqqissinnaajunnaarlunga dialysertariaqarlunga, sapaatip akunneranut sisamariaq, og det tager i alt 4 timer hver gang. Ja, minnerpaamillu 4 tiimiusarluni dialyseraanni aak salitsillugu quussara aamma peertinnissaa. Taamaammat aamma ullormut 2 literiinnarmik imeqqusaanikuuvunga, aamma tassuunaatigut malugerujussuarsinnaavara, at jeg ikke er der mere. Kakkaammi. Aili, illit tassa tartunnik tunniusserusulersimavutit, taanna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Imannak oqaluttuassartaqanngilaq. Tassa takuakka ingerlaannaq allaffigivara uanga tunniussisinnaallunga. Eqqarsarianngilangaluunniit immaqa qisuariaannarpunga. Sooruna tunniusserusulerpa? Tassa eqqarsaatiginngilara. Soorlu qisuariaataannaavoq. Ila kisianni aalajangerneruvoq aamma attappara. Qisuariaataannaagaluarluni imaanngilanga kingorna hajajassusungaana taamaalerianngilanga qaammatit qulit kingulliit. Nalunngisareereerpisi? Ilinniarfissuarmi ukiut sisamat ilinniartooqatigiippugut. Qanormi tartuersinnginninni suut pissangatiginerpaavigit? Aallaqqaammut pissanganngivippunga pissangateqanngilanga tassa qilanaarlunga taamaaliorsinnaaguma. Kisianni tungaanut misissortikkiartorninniit, Pipaluk piareerneraninngaanniit, misissorteqattaarnerit taakkua pissangatigivakka pissutigalugu sunartara tamaat misissoramikku. Taava Rigshospitalimeereeruma soorlu akunnerpassuit, misissuinerpassuit assigiinngitsut maskiinat, aaversinneri qasserpassuugaluarnerput, taava aaversinneri inerneri, misissortinneri inerneri, ila takkunnissaanut allaanngilaq misilitsilluni, ila nassaarpatami arlaannik, ila uanga peqqissusera apeqqusinngivillugu, ila imaattoq neqeroorama. Taava taakku pissanganarnikuupput tungaanut. Pisoq ilissinnut qanoq sunniuteqarpa? Qanillineruisi? Ja, ila, det er ligesom en selvvalgt familie. Ilaqutartaarpunga. Nyresøster. Tartuliannguara. Tassa soorlu qatanngutilaarluni. Taamatut. Aamma taama oqarfigineqarpugut. Ja. Men det er heller ikke kun os to, aamma soorlu ilaqutatit, uanga ilaqutakka, tamarmik qanillipput. Tassa ilaqutartaarpusi. Illimmi ilaquttavit paasigamikku tartunik tunniussinialerlutit qanoq qisuariarpat? Sungiusimagaminnga taamaattuuvoq. Soorunami isumaalup ingammik angutitagut ernikkalu ataatagalu. Isumaalunnermut taakkua takutitsipput kisianni aamma akuersaarput paasinnillutillu. Taava tapersersuillutik. Taava tapersersuinerat uannut aamma isumalerujussuuvoq sapiillinermi aamma tunisigamik. Pisariaqartippakka aamma pilatsereerninni taamatut ila sunniutissai suli iluamik paasinagit. Taava tassani pisariaqartikkakkit. Qujamasunnaqaaq aamma tapersersuimmata. Tassa imaat arlallit saaffiginnippat tunniusserusullutit tartuminnik? Ja, aamma qanigisakka ikattut, de tilbød. Kisianni aamma imaakkami nakorsaq oqarpoq, det skulle helst ikke være en kvinde, der skulle have børn. Så helst en, der har fået de børn, hun skal have. Tassa meerartaareernikumik. Ja, pitsaanerussasoq. Nakorsaq oqarpoq. Ja, pitsaanerussasoq. Aili aamma nalunnga ilisarisimareeriarakku taanna toqqissisimanarnerusimavoq immaqa ilinnut. Ja, taamaammat toqqarpara. Ja. Ja, tassuugu tassa massakkut qanoq innersusi eqqartulaassavarput. Tassami suliaritinnissinniit qaammatit pingasut qaangiussimalerput. Ullumikkut qanoq ippisi tassami timissigut, immaqa Pipaluk? Tassa oqissiortorujussuuvunga i forhold til dialysisarnikuullunga. Sikke en frihed. Kiffaanngissuseq. Ja, kiffaanngissuseqarnerujussuuvunga massakkut. At gå fra fire gange til Rigshospitalet til kun én gang nu, imaluunniit en gang om måneden. Kæmpe forskel. Tassa ullormut sisamariaq, imaluunniit sapaatip akunnera sisamariaq. Sapaatip akunnera sisamariarlugu. Taamaallaraluarputit. Ja, taava massakkut ataasiaannaq. Blodprøvertarlunga taava en gang om måneden kontrol. Ikiliartoq. Ikiliartuinnaq. Kiffaanngissuserujussuarmik peqalerlutit. Ja. Nuummiissinnaanngorlutit. Ja, nunatsinnullu utersinnaanngornikuullunga. Ullullu aamma imaqarnerujussualernikuullutik Danmarkimi ullut arriinnerujussuusut maani sukkat. Kisianni oqaatsigut aallartinnginitsinni nunagisannut, illoqarfigisannut suli tikissinnaaneq. Ja, suli tikissinnaaneq. Nuummi. Nakorsaq oqarpoq Nuummeeqqaassasunga imaluunniit Ilulissat. Aa. Tassa Uummannamiikkaluarputit. Uummannamiikkaluarpunga. Aa. Ja, suli neriuuteqarpunga oktoberimi angerlalaarsinnaassallunga taava maanga kontrolleriartuinnartarlunga qaammammut. Aa. Aili, illimmi qanoq ippit timikkut? Taava ajunngilanga tassami. Nalunngilara aamma naqitsinera paarisussaallugu. Tartugu taamatut sulisarama. Aatsaat naqitsinera uummatittalu tillernera ila malillugu imaattoq suna tamarmi ataqatigiikkami soorunami. Tamatta taakku ila sissuertussaavagut. Taava tassa nalinginnaasumik inuuvunga. Aallaqqaammut qilalianeruvunga. Imertorujorujussuaq qusaasarpunga 3 liter tungaanut suli massakkut. Taanna malunnarpoq dehydrerernerusarlunga. Kisianni ulluinnarni eqqarsaatiginerluineq ajorpara massakkut. Kisianni suli aatsaat qaammatit pingasut qaangiupput. Suli ukiup affaa mamisarujortussaavat timerput. Qanormi taava soorlu allanngortigippat ulluinnassi soorlu timikkut eqqarsartaatikkullu soorlu oqarpugut ullormut imertorujussuaq nerusalerlutit taava aana naqitsinernik tiginerulerlugu. Sulinissigummi illit? Imannak malugi tassami allannguuteqanngilaq. Kisianni misissorteqqittussaavunga qaammatit pingasut qaangiusimanerani nakorsaminngaanniit taava ukioq ataaseq aamma qaangiuppat taava tassanngaanniit aamma naqitsinera misissortassuaat ukiumut ataasiarluni ukiut allortarlugu soorlu taamatut. Nammineq aamma nakkutigisinnaavara. Kisianni inooriaaserinikuusannut tassami sunniuteqanngilaq. Kisianni timersorusunnerulerpunga, imminut sissuerusunnerulerpunga taanna malunnarpoq. Tassa suliaritittussaalluni, soorlu uanga assersuutigalugu nammineq uummatinnut suliaritinnikuugama. Taava takorloorsinnaavara aamma taamatut napparsimalerluni, misigissutsitigut aamma pikkunarsimassasoq. Taamatut misigissutsitigut imaluunniit aqqusaagarnissinni inuunermi isiginnittariaasersi allanngorpa immaqa illit siullermik? Ja, soorlu føler mig mere taknemmelig for livet og det, jeg kan nu. Tassuunaatigut malugerujussuarpara allatut isigalugu taanna kiffaanngissuseq ila qujamasunnerujussuuvoq massakkut i forhold til før. Sunaaffa taama pingaaruteqartigisoq. Noget, man ikke tænker så meget over, at man bare har. Og så især ens helbred, hvor vigtig den er. Siornatigut eqqarsaatiginajornikuusatit massakkut qujamasuutiginerlu. Ja, soorlu aamma massakkut imertorujussuunerujussuuvunga siullerminngaanniit eqqarsaatigalugu taava Ailitut imminut paarinerullunga. Aamma sulinerup tungaatigut allannguisariaqarlunga. Qanoq soorlu? Kan ikke arbejde lige så meget som før. Siornatigut sulitigisinnaajunnaarlutit. Aa. Ja. Kakkaammi. Ila. Illit suut misigissutsit aqqusaarpit suliaritilerassi? Immaqa pilatsinnertaani sinitsitaanissannut ernumanikuuvunga. Pilatsinnermi soorlu aanaarlunga toqussagumami ila soorlu tamakkua aamma eqqarsaatigivakka, paniga oqaloqatigisariaqarlugu susoqassappat qanoq iliussanerluta ernikkalu ilaquttagullu. Tassa soorunami tamaasa sillimaffigivagut. Sooq pikkorikkaluaqisut Rigshospitalimi sulisut susoqarsinnaavoq ila, tamatta imaattoq. Sillimaffiginngisatsinnik. Taamaammat misigissuserpassuit aqqusaarpakka aamma pilatsereerluta iteratta taakkua eqqarsaatit misissutillit pigisimagatsigit tamatta Qujamasorujussuarluta nuannaarujorujorujussuarluta iterpugut. Tassa suliariteqatigiippusi. Aamma ineqatigiikkusukkaluaratta. Suliaritereernerup kingorna naatsorsuutigatsigu tassa iteqatigiissalluta. Naanapparsimavimmi innangaqatigiilluta ilaa pilatsinnikuulluta. Taava sunaaffa ukioq ataaseq affarlu matuma siorna taanna inerteqqutaalersimasoq. Tunisisoq anniarnerusarsimagami pilatsinnerujussuulluni. Tunineqartuminngaanniit. Taava sunniuteqartarsimagami taamatut, soorlu ajuusaartilerlugu imaluunniit taamani ilaa. Kisianni uagut killormuanik sunniuteqarpoq. Ilaa avissaaqqanitsinni Pipaluk eqqarsaaterpassuit pigivai uanga anniartorujussuanngorama ulloq aappassaani pingajussaanilu. Taava tassani ajuusaarsimavoq tassami anniartunga nalunagu. Uffa ilaa immaqa ineqatigiikkutta takusimassagaluarpaa aamma ajunngitsunga. Tassami anniaraluarlunga. Taakku sillimaffigereeratsigit aamma piareersarluarneqaratta. Ilisarnaq taakku iternikuulluni aamma suliaritereerluni taakku misigissutsit. Annakkuumernerujussuaq ilaa. Qanorlu ilissi aamma. Tassuugu siunissami qanoq neriuuteqarnersusi eqqartulaassavarput. Pipaluk aatsaat oqaatigivat tassa suliaritinnissat aamma kinguartilaartariaqarsimasoq. Uummatit aamma sunnertissimammat. Taannartaa oqaluttuarilaarsi. Ja, napparsimanera sivisungaarmat, uummatiga, qanormaa, mit hjerte blev påvirket så meget, at pumpefunktionen virkede kun halvt. Tassa uummatit sunnertissimangaarmat, napparsimaninni, ja, affaannarsorluni. Aamma. Sulinera. Ja. Taava taanna peqqutaalluni aamma min sygdomsforløb sivitsorpoq. Sivisunermat. Napparsimanerullutik. Qaammatit pingasumik sivikinnerusinnaasimasussaagaluarpoq uummatiga ajorsimakkuppat. Massakkut qanoq ippa uummatit? Tassa massakkut 50 procentiuvoq, tassagooq 90 procent. Så ajunngilarooq. Det er næsten normalt. Torrak. Siuariartorpoq. Aili oqaatigivat aamma illit. Tassani aamma rekordiliisimasusi. Tassa tartumik tunniusserusuttumik nassaarnerminngaanniit pilatsinneq qaangiussimanissaanut, aatsaat taama sukkatigisuminngooq takusaqarput. Suliariteqqaartaramik misissortillugu soorlu uanga tartukka 30-70-iussappata. 70 tunniussinnaanngilarput, aamma 30 tunniussinnaanngilarput, ilaa, misissorterujussuaqqaartaramik. Taava aggustimi allaffigivassi septembarimi ingerlaannaq nakorsami sianerpunga. Rigshospitalimi sianeqqaariarlunga. Taava allakkanik nassinneqarlunga. Taakku allakkat naalanngisaarluni sygeplejerske Rigshospitalimiittup mailinnut nassiukkamigit. Taava aatsaat international koordinatorit imaattoq napparsimavimmiit januaarimi siarngutigivai. Uffa septembarimi misissortereerlunga. Aaversillunga, scannertillunga, tarrarsortillungalu. Kakkaak. Taamaammat nammineq iliuuseqarama sukkanerujussuuvoq. Taava decembarimi piareersimalluta Danmarkiliarnissatsinnut. Januaarimi immaqa angerlaqqissalluta. Kisianni tassa uummataa ajormat kinguarpoq. Marsimi aatsaat Danmarkiliarpugut. Taava tassani aamma oqarfigivaatigut aappaagusinnaavoq ilaa. Taava tupalluta. Ilaa massakkuutikkusungaaratsigu. Uanga suliffinnut meeraqarlunga ilaa atuarfianullu imaattoq. Inississornikuullutigit. Imaaliallaannartoqarsinnaanngitsoq paasivarput aamma ataqqinnippugut. Kisianni sulipallapput taava tamatta misissortereernitta kingorna, akuerisaanitta kingorna pilatsissinnaasugut, vævstypikka aamma tamaasa, ilaa, aamma qanoq ittuunera, imaattoq. Ajattunnginnerussappagu tartoq nutaaq. Taava taakkua Naammassippata aatsaat pilatsissinnaagatta. Taava ullormik inniminniivoq juunip arfernanni. Taava tassa paasivarput aamma uanga tartukkat 60-iusut, 120%. Taavalu illugiillutik, taqaqarlutik ekstramik. Taava kingorna suliaritereerluta ullut qulit qaangiummata misissorteqqikkama tartoq ataasiinnanngornikoq 70%-imik qaqereersimavoq. Ullut quliinnaat qaangiummata. Taava massakkut naluara nalinginnaasumik immaqa ingerlavoq. Tassa tartugissimaqaat. Qujanarmi. Ila. Super nyre. Ja. Taamatut taagorpaatigut. Qujamasunnarsimassaqaaq aamma illit. Ja, assorujussuaq. Aamma toqqissisimanaqaaq, at det er fra Aili. Qanormi neriuuteqarpisi siunissami, Pipaluk? Soorlu suna tungaatigut? Soorlu qanoq neriuuteqarpisi immaqa peqqinnissigut qanoq innissarsi? Ja, neriuppunga tartunga, at den kan holde over 20 år, men det tror jeg også på, at den kan. Gennemsnitligt, så kan den holde i 15-16 år. Men den kan også holde meget mere, eller ikke lige så mange år. Tassa agguaqatigiillutillu tartulersikkaanni ukiut 15-16 tungaanut atasinnaasarput. Taava kingorna taakku ukiut qaangiukkaangata. Så skal man have en ny. Nutaamik pisariaqartariaqarumaarput. Kisianni inoqartarpoq ukiorparpaaluit pigigaat. Nalunaqaaq. Ja. Neriuppunga mange, mange år. Ulloq ataasiakkaarujussuutit. Sisamanut meeraliornikuuvoq taanna tartoq. Ila. Sisamariarmat atasinnaavoq. Ila. Ja. Pissanganaq. Uanga neriuppunga tartulersikkusuttut, tartulersittariaqartut, tartuleerusuttut nunatsinni aqqutissiuunneqarnerusinnaassasut. Aamma imaannaannginnami aqqusaagassat taanna paasivarput. Kisianni uteriittuinnaagatta imaat sorsorujussuaqattaarpugut, ila imaannaanngilaq aqqut tartuliiniaraanni misissortinnissat assigiinngitsut aqqusaqqaagassaagamik. Taavalu Danmarkimiittariaqarluni ila. Paasivarput, man skal ikke bare sidde og vente. Eller man skal selv tage initiativ. Iliuuseqartariaqarpoq. Uteriittariaqarpoq. Uteriittariaqarpoq. Taava aamma Nyreforeningimik tassa tartuluttut peqatigiiffianni pilersitserusuppugut maani nunatsinni. Danmarkimiit Nyreforening ataani inissisimalluta. Torrak. Arlaatigut taamatut aqqusaagarsimasunik naammattuisarpisi nunatsinneersut? Ja, ujartuivugut aamma attavigineqallattaagatta, naapitaqartarpugut Danmarkimi aamma anaanariit atuaqatikora meeraallunga tartulersinnikoq anaanaata tartumik tunisimallugu uanga anaanaa oqaloqatigineruara taava Pipaluup tartulersinnikoq. Kisianni imaattoq. Tassa taanna nalinginnaasuunerusarami ilaquttat qanigisat aperineqaqqaartaramik ila aagut assigiinnerusaramik taava tartut atasinnaanerusarluni. Tassa aamma taannartaa qujamasunnarsuarpoq. Uanga anaanaga tunisinnaannginnaminga, sukkortuugami. Ataataga tunisinnaassagaanga taava misissortinnerani paasivaat kræfteqartoq. Taava tunisinnaajannarluni. Naa. Naa. Taava Ailimut qujamasussuarpunga. Oqaluttuarsi attortinnaq. Ila. Sammisaq nuanneq. Attortinnarluni. Ja. Pipaluk Aililu qujanarujussuaq oqaluttuukkiartorsinnaagatsigut. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujan. Ja. Naggasiutigalugu aperipallalaarusuppassii ilissi tuttunnikuuisi? Uanga ataasiaq for mange år siden. Kisianni Aili. Uanga ullut sisamat qaangiupput pernarama. Ai. Qujanaq. Taava taanna toqutara. Nangillugu toqukkakku siulleq aallaagakku. Aavaqatima taava toqukkamiuk nangillugu. Taava aappaa qimaalertoq pingajutta aallaagamiuk. Taavalu uanga toqullugu nangillugu. Taava sunaaffa maanna aallaasimagaa. Aattorniarlutigu tartua anillakkami. Joo. Uanga talerperlu. Tartoq tunniunnikuullugu. Joo. Arnavia norra. Ilaa, joo. Eqqumiik. Illipajut suliariteqqammertigalugu aavarsimavoq. Aavarsimavoq. Tassa imaat aavaqatima sianigeqqissaarpaannga toqqissisimanarlutik. Nalunnginnamik pilatsinnikuusunga utaqqeqqissaartarpaannga. Imaluunniit nammataq oqimaappat aamma imaattoq paarlattarlunga. Tassa qanorooqareerpat aavartarneq sammisussaavarput.